Tamvani zimene Vitumbiko Mumba walankhula lero ku Mzuzu pamene anapangisa msonkhano wake. Uwu ndi msonkhano umene akukonzekera mu mwezi umene wa August, kumene kukhale convention ya MCP imene adzasankhe vice president. Iyetu walankhula zinthu zingapo, makamaka fundo yayikulu imene walankhula wanena kuti anthu patsogolo pamene ndale pambuyo. Izitu ndi zimene Vitumbiko Mumba walankhula. Ndiye takhalani pompo pamene Vitumbiko Mumba yutu akulankhula, koma musaiwale kupanga like komanso subscribe to this channel. Dr. Chakwera. Ise tose pano. Ise tose pano. Ŵanyakhe ŵaniphaliranga. Ŵakuti, "A Mumba, mwampanga msonkhano ku Mzuzu, pa Katoto." Nkhuti, "Enya." Ŵakuti, "Mwananga chomene, ku Mzuzu kuli makora yayi, nthe mwalindira dankha." So nanguzgora kuti, because the situation is not good, that's why I must be there. Pakuti kuli makora yayi, lekani nute kwenekuku. Kwacha! Nchindi zirute ku mafumu yithu, agogo Thula, na mafumu yinu yose yafuma ku Nkhata Bay, nchindi zikuwenererani. Kweniso ŵa Mthwalo na mafumu yose ya mu Mzimba, nchindi zikumwenererani. Ŵalongozi ŵa mipingo, kweniso pali ŵaliska pano, masheikh, Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Assalamu alaikum. Ma NEC members muli pano, kweniso ŵa region, ŵa district, a honorable MP muli pano, ŵa Bennex Mwamlima, nchindi kunenerani. Ŵanyamata ŵa ku Mzuni, napulika suzgo linu kuti mulije screen ya kuonerapo bola ku Mzuni. Sono kuti mumanye wachinyamata munyinu muli nayo lumoza, sabata yikwiza. Kwamba mwahuno ka? Sabata njinu ati? Mupenje screen iliyose mwangayisanga, muniphalire kuti kwamba mwahuno mwamba kuonera bola ku Mzuni. Nthena Chakwera mungamuleka nthena? Mungamuleka Chakwera nthena? Nyengo yamala, nyengo yamala. Nizomerezgeni, nikhizge lemba. Mwalwirolwiro nyengo yamala kale apa. Lemba lakwamba. Likhire lemba. Likhire lemba. Lemba lakwamba. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyumba. Lemba lakwamba, ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Tapulikana? Ŵanthu vichi? Ndyale. Ŵanthu vichi? Ndyale. Tapulikana na? Ŵanthu panthazi, ndyale kumanyuma. Lemba lachiŵiri. Lemba lachilinga? Ulato wane wa ungano uwu, ŵapapi muli apa, ine niza pano nge mwana winu, ngeti njani? Niza pano mu zina la dada ngeti? Kuti nati dodana nthumbo uko, niza pano ndine mwana wangana, pali mahala apo? Pali wanalume apo ngati? Niza pano nge mwana winu. Wa mose mwe muli pano, kupenja vitumbiko vinu kuti apa nkhuta convention, munisoperere tiŵe lumoza kuti chitengo tikatole. Na Mlenji, namkumana na ŵalongozgi ŵa mafumu, tanguchezgapo, ndipo vitumbiko vyawo ŵanipa. Nangwiza ku mafumu yithu kupempha vitumbiko vyawo ŵanipa, ndipo na machero nyamukenge kuwerera na nkhongono, malazi ghaphya, Chiuta watitumbika. Sono ŵapapi, niza kwa imwe kupempha kuti mutidangirire tiŵe lumoza. Tili lumoza na ŵati? Tili lumoza? Lemba la chitatu, ghane ni malemba pera. Nikhizgenge pano pa nyengo choko waka. Para nyumba tikuzenga, pakuŵa biludala, pakuŵa kapenta, pakuŵa plumber, pakuŵa ŵanandi chomene. Kuzenga Malawi vikukhumbika umoza kuti tose tiyende lumoza. Ndiwo ulato wa ŵadada ŵa Chakwera. Lekani pano mukuwona ŵa UTM ŵali mphani ŵati? Ŵali pano. Ŵa MCP ŵali mphani ŵati? Ŵali pano. Mafumu ghali mphani ŵati? Ŵalongozgi ŵa chalichi ŵali mphani ŵati? Tose tiŵe ŵamoza kwenda lumoza kuzenga Malawi. Uthenga uwu mufiske posepose kuti ŵena Mpoto, ŵena Malawi, tiyende lumoza pa umoza withu. Lemba la chinayi. Lemba la chinayi. Para pali mlongozgi uyo waŵika chomene mtima pa Mpoto ni Chakwera. Munitegherezge. Munitegherezge ndipo mupulikiske. Chakwera ndiyo yekha post 1994 president uyo nduna nzichoko chomene mu cabinet yake, nanga uli nzichoko, but he has the highest number of ministers from the northern region, seven ministers. Icho ŵanyakhe pakunyoza Chakwera ŵina Mpoto, ichi ŵakulaŵiskapo cha. Niyowoye ichi ŵabale ŵane ŵakutemweka kuti Chakwera wajumba mu viphyo vinandi chomene, vigodo vinandi chomene. Tiyowoye vya COVID, vya cholera, cyclone, vinanandi. Kweni mwana wa munthu ndipo mbu yesa. Para mukukhumba kuti msewu athula wakuusiska uzengeke, mupeni nyengo Chakwera. Para mukukhumba msewu wa ku Chitipa ukafika ku Chitipa, mupeni nyengo Chakwera. Para mukukhumba chuma cha Malawi chikhazikike chiyende makora, mupeni nyengo Chakwera. Para mukukhumba dual carriageway kuzokera ku Lilongwe kura, yizengeke kufuma Lusangazi, Mzuzu, Lupaso, yira yira, mupeni nyengo Chakwera. Achondo, para mukukhumba msewu wa ku Euthini, Mzalangwe, uzengeke mpaka Mzimba, ex M1, M1 yakale, mupeni nyengo Chakwera. Ndipo para Chakwera wakuzenga ivi, ine na mwana winu injiniya nili pano, injiniya wa zanadi. Munyakheso cha nili pano najipereka kuteŵeta na ŵa Chakwera. Tapulikana na? Acheya ŵakatenge political engineer, economic engineer, kweni ine ni engineer zina, engineer cha iyo. So, munipe mazaza ŵabale ŵane, kuti tikapoke chitengo, tikatore chitengo, tiŵateŵetere ŵa Chakwera, Malawi Congress Party na Malawi yose, kuti Malawi walute panthazi. Ŵanandi mulipo pano, mahala nganandi, vijeŵero vinandi, mungamanya kovwira Chakwera. Icho ningamuphalirani nchakuti ndondomeko zilipo zakuti waliyose watolepo luwande pakulongozga Malawi na kuvwira Chakwera. Sono ine pakujipereka kwa imwe, naŵika mutu wane pa nkhulande. Kati na njanje kuno ngati? Kuti yayi, ndayika mutu pa njanji, tije njanje kuno, na ŵati na? Naŵika mutu wane pa nkhulande kuti nilipo, muryango wane ngwa kujula, waliyose ngwa kupokerereka, para pali masachizgo zani nayo, tigwire limoza nchito kutetera Chakwera. Kwacha! Kwacha! Nyengo yamara, lekani nimalizge kuzga lemba lane. Para mukhumba nchito za ulimi, za kumema ŵalendo, za migodi zirute panthazi, mupeni nyengo Chakwera na Malawi Congress Party. Urongozi wa Chakwera utovwirenge ŵina Mpoto, ŵina Malawi, kutora Malawi apo wali kuruta chinthazi. Mafumu yithu muli pano. Niyowoye apa ŵabale ŵakutemweka muli apa kuti ŵanyithu kuwaro uko ine nakhalako na kugwirako nchito, mwana waliyose wakwamba wa fumu, boma ndilo likusambizga. Pakuti mafumu ndiwo ma custodians ya development mu ma areas. So fumu yisambizgike na boma. Ŵasambire mpaka ku college, ŵasambire vya development, pakuti fumu ni custodian ya chitukuko. Mu manifesto yane ya Malawi Congress Party, naŵikapo kuti ulato wane ngwakuti ŵike ndondomeko yakwendera na mafumu pamoza, ŵa mipingo pamoza, kuti chitukuko chende makora mu Malawi muno. So mafumu, pulikani ichi, ŵaphalireni ŵanthu ŵinu kuti Chakwera timupe nyengo kuti ndondomeko izi zikhazikike. Malemba ghane ghanguŵa ghanandi, ghanguŵa gheneghagha gha umoza, kupempha mahala, vinjeru na vitumbiko kwa imwe, kuti apa nkhuta convention tiŵe lumoza. Tapulikana na? Panthazi na Chakwera, panthazi na Malawi Congress Party, panthazi na Malawi. Chakwera oye! Chakwera oye! Pakujara nijare ntheura. Ŵaliska a Mapara muli apa, kweni ni mwasibweni ŵane, munigowokere, kweni munipulikiske waka. Yesu mukunditemwa mu chipakato chinu, ndithaske, thaske ku vimphunga na visuzgo vya mtima, ndivikilire Yesu ku mayiya ghakofya, fiskani, fiskani mtima wane kupotala kuchanya, mphonokwa kwandilive mwe, nkhukwapirana namwe, lekani, kani kundisida, ndikhoske mdisangiske, nkhumukhomezgani mwe, movwiri wane ndimwe, mutu wane mudike pa phindo la uchizi, muna lusungu lose mungandigowokera, maji, maji gha moyo ghize, ghanditozge mu mtima, mbwiwi, mbwiwi yeneko ndimwenge, mwengeko kwa imwe, yibwibwi, bwibwituke mwane, lero na ku nthazi swi. Chiuta watumbike Malawi, watumbike Chakwera, watumbike Malawi Congress Party, na imwe mose yowo chomene. Muzakhale pompo tsiku lina pamene ndizaponyenso video ina. Koma ngati mwakonda video imeneyi, itapangani like komanso share komanso subscribe to this channel. Inu mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri.